Kulumak lishabilesil likakwa Jesucristo, ho isibaom San Mateo. Me tamresi e biomal arin saruk chichoch barquilish mashel utishkolel nikesa chokre. Hokuye plach elk nikeste rokibalep ut nikelkak. Chitamresi pan e biomal sachosha barqui shamlel utishkolel inka nikesa chok. Ute plach elk inka nikeste rokibalep chimokone kelkak. Panak barquang la biomal arnak pita quang la chor. Lisaqen klitzeh kwalech a anj salaku. Hokan utan. Pues saquen cru salaku chishjuni la jun shakalil saquen akwiru aban kuinka chabi salaku chishjuni la jun shakalil takwang saaka utkwili saquen klikwang akwikin aan okinkru kahosh nimal li aka ratin likakwa Dios naranja ut naranja chabil banu di kara di kakwari gine di kwak di lok lakbi di barkwang di Dios atas lakut pilakapi Likakwa Dios, honarak likakwa Jesus, likakwa religion, atas lakot pilakapi, liskaken likakwa Dios, honarak likakwa Jesus. Kaputrut kabanu chikoka Totiko putriki kamuti Kamatanas kekeli kakwa Tokwak pak tobichang kakwi Dibakwa religion Pagkasla putila kakwi Lisangken likakwa Dios, honarak likakwa Jesus, libakwa religion, pagkaslakot pilakapi, lisangken likakwa Dios, honarak likakwa Jesus. Kwakwan sakalish kafe ready kwi ready Tobi chakti anchali kajo Kali marush do kali Dios Di bakwa